Gracias, Iradeia. ¡Dale caña! ¡Dalle gas! No. En riguroso directo. O técnico de luces, pode suceder unha luz aí aí, pa que mire algo, de... Que? Bótate unha risa, bicho. Coña, é unha bombilla, eh. A ver, que lle poñan. A ver, de Fenosa. Un punto de luz en ti, pode ser? De Fenosa, hijo de puta. Ladrón, ladrón. Eu tamén. Sempre O de Fenosa é ladrón. Bueno, temos o baixista un pouco cego, vamos cambiar. Dame para que yo pueda. O de Fenosa é ladrón. Así no! Lo que sea rostón, me cago en Dios. Quítase pouco. Esto de Fenosa. Falta a mí tamén. Falta sangre. Despois desta coreografía, non hai Vamos tocar outra. Vete diante, veña, vai. Feliz Navidad. Esa que esa pode ser majada, eh. Sí. Decir que no. Saúde. Ahí va. Olé. Ahí va. Olé. A ver, esto Ese los dos. para que non patinen os chupados. Ese los dos, tío. Me cago en Dios. Ahí va. ¡Súbela! Tu programa. ¡Súbela! Continuamos para ver. Dios. Vai. Putos mancos de merda. Irmãos, irmãos, estamos aquí todos juntos para celebrar la Eucaristía, para hacerlle gasto aquí a esta xente da Siradella. ¡Qué gran festival! La UPA Rural Morte Fest! Bueno, ahora unha pa bailar, a ver si somos poucos, pero vos e vos. Botarlle un baile. A ver unha atrás, eh. Estoy na guerra, terra seca. Chimpón. Chimpón. Bueno, quedas co seguinte luz. Home, se queres outra. No, tres no, pero unha. Unha máis, Javi. Dai outra! Xa que estamos. Non sabedes o que fixestes. Estas horas estamos ensayadas. Un karaoke, veña, subid aquí a cantar.